A, árbol. B, barco. C, coche. D, dedo. E, estrella. F, fuego. G, gato. H, helado. I, imán. J, jirafa. K, koala. L, lámpara. M, mono. N, nube. N, niña. O, ojo. P, pizza. Q, queso. R, ratón. S, sopa. T, teléfono. U, uvas. V, vaca. W, kiwi. X, xilófono. Y, yoyo. Z, zapato. A, árbol. B, barco. C, coche. D, dedo. E, estrella. F, fuego. G, gato. H, helado. I, imán. J, jirafa. K, koala. L, lámpara. M, mono. N, nube. N, niña. O, ojo. P, pizza. Q, queso. R, ratón. S, sopa. T, teléfono. U, uvas. V, vaca. W, kiwi. X, xilófono. Y, yoyo. Z, zapato.